Sipho. Lo phone ayizukunceda upase exam mntasekhaya. Intoni le nto soloko uthe nca kuyo? Caba qho ekuseni nantombi uvuka ngayo. Sisi, kaloku ndikwi-group chat esikolo. So kuzafuneka ndijonge updates oko. Le group chat iza kundinceda kwezi exams uthetha ngazo. Kuyaxoka lona sisi. Uqali ngoFacebook kuba i-group chat. Yayisuka zikotshini ndikulibela khona ungayaziyo. Uthe ungajongi into zakho nje. Ayibondileka. Thembi, ngicela sithethe. Kuyaphuthuma sisi. Ekuseni apha awucingi ntombi ndizojikela phale. Azane. Tata. So ugqibile prepare lesikolo noma? Ewe tata. Okay, ya. Ambulando nansi ngakho ubaba wakho. Mama, andifuni uye esikolweni namhlanje. Hayi funeka. Why? Kwenzeke ntoni? Akho nto yenzekileyo mama. Xa ingathi I don't belong phaa. I don't fit you. Funeka. Xa usiya esikolweni uyofunda mna. Awuyanga yakwenza ijonge phaa okanye to fit. You go to school to learn. And if anyone bothers you, stand your ground, Funeka. You are isana utata. Masabe masika. No, ina sana mama. Ngozi. Hello, Fathiswa. Uthi nyathiswa iphi imali yami wena? Kunini ndikulindile? Sis Fathiswa. Oh, hayi. Ndidinga more time, Sis Fathiswa. Ayikapheleli. Hayi uyaniqhela ngoku. Uyaniqhela ndileka. Elinye ixesha ndileka. It's either uyabhadala okanye ndizazibonela uba ndenze njani. Andixabanga nguwena. Khona sewukhe weba nge-trafficking. Sis V. Ungafaka abantwana basekhaya kule nto. Hello. Fathiswa. Siko bekunjani namhlanje esikolweni? So bekumnandi sana senye nefitasi. Kani meni ngifitile. Binjani yakhampini? Yo binzi. Sanyo. Balicinga uzawuza lamntana. Yo, noma kungajita. Yo yakuya. Yintoni ingxaki yakho wena? Babe kungithe ntshonga amehlo. Bekunjani esikolweni? Sisi bekumnandi esikolweni konke kuba besinke siyatyela. Yo sisi uthi wayifumana imali? Eyiphi imali? Lokuyayifuna ekuseni. Oh. Ikhona intombazane endithethe nayo. Nangoku isendleleni ezayo. Oh, noba nguye lo. Shini molo Thembi. Ngena. Awuyifuni iti? Hayi enkosi sisi. Right, ndize ngala ngoba yasekuseni. Thembi. Ndisengxakini. Ingxaki malunga nantoni? Ndityala abantu imali. Hayi ndileka. Abantu abarongo kakhulu Thembi. Wo. Kwaye bathi ukuba ndide ndibhatale bazawuthengisa ngomnye abantwana basekhaya. Wo. Phephisa sisi. Xolo.
B ndazalwa side B ndakhule side B yayaza side B ugcwele into ezimbi nokuba uphi kunjalo side B lumke side B suqale side B nobuse side C hloniphe side B sinamaqhawe side B siyakhiphe side B thina phe side B sigcwele TV nandiphume side B ndazalwa side B ndakhule side B yayaza side B ugcwele into ezimbi nokuba uphi kunjalo side B lumke side B suqale side B nobuse side C hloniphe side B. Mama uzathi ubongcono nini? Kunini ukhwehlela uyandoyikisa mna? Uhle khawuyeke umama beyohluba umama engaphilanga. Xa ukhalayo ngokuthi makathini? Bantwana bam, sanoxhala. Omakazi benu bayeza bazoncedisana nani. Mna ndizawuphila. Sizaba Right, kodwa uhle suhamba. Buhle. Ndikhumbuza wena ngenkani. Mama, Jonga sisipho. Thatha le foni. Abethe uzawufona utatakho. Unqina foni endilele mntanami. Umbuze nge-medical aid. Kuba kwenzeka ntoni nge-medical aid? ke majonge ubuhle.